Habibullah Al-Makki, summa Syekh Abid bin Husain Al-Makki, summa Syekh Husain bin Ibrahim Al-Makki, summa Syekh Utsman Ad-Dimyati, summa Syekh Al-Amir Al-Kabir, summa Syekh Al-Hifni, summa Syekh Al-Budairi, summa Syekh Mulai Ibrahim, summa Syekh Mulai Muhammad Syarif, summa Syekh Al-Faqih Al-Hukmi, summa Syekh Ibnu Hajar Al-Makki, summa Syekh Zakaria Al-Ansari, summa Syekh Izzuddin bin Furat, summa Syekh Tajuddin As-Subki, summa Syekh Taqiyuddin As-Subki, summa Syekh Abdullah Ibnu Athaillah As-Sakandari, وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم برحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى جميع إخواننا المسلمين من بركاتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وأسرارهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Alhamdulillah wa syukurillah, selalu kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita masih diberi Allah kesempatan hidup melakukan kebaikan dan mau menuntut ilmu. Mudah-mudahan hidup kita selalu bernilai kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 51, baris ketiga dari bawah ke atas. Iyalah. Dan tiada mendatangkan bagi engkau akan sesuatu yang menolong ia atasnya, melainkan karena kebajikan engkau. Nah. Dan tiada mendatangkan bagi engkau akan sesuatu yang menolong. Ke atas sekali lagi. Oh ya, ke atas lagi. Ya, dan tiada, berarti baris keempat. Nah ya, ke atas lagi lah. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal. Dan tiada mendatangkan bagi engkau akan sesuatu yang menolongi ia atasnya, melainkan karena kebajikan engkau. Nah, ini perlu dipahami kata-kata ini. Kata-kata ini tinggi. Banyak ilmu-ilmu yang tersirat nih. Mulai kata-kata nang kita baca. Ini kalau kada bisa mangumai, bahaya. Inya kitab nang kaini harus menguasai cara mangumai, mangumai, menyetop titik pembahasan awal. Coba kalimatnya. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia Allah akan dikau, yaitu kita, dengan berbuat amal. Allah Subhanahu wa Ta'ala tiadalah menyuruh supaya akan dikau dengan berbuat amal. Allah Ta'ala tiada menyuruh akan kita berbuat amal. Terus, dan tiada mendatangkan bagi engkau akan suatu yang menolongi ia atasnya. Dan Allah Ta'ala kada menolongi kita, melainkan karena kebajikan engkau. Kenapa maka Allah menyuruh? Supaya kita baik. Kenapa maka Allah nolongi? Karena itu kebaikan. Paham? Ini kalimatnya nih. Coba. Dan tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal. Maksudnya, Allah Ta'ala tidak akan menyuruh kita berbuat amal. Jangan stop di situ. Dan tiada mendatangkan bagi engkau akan sesuatu yang menolongi ia atasnya. Allah Ta'ala kada mendatangkan pertolongan lawan engkau, melainkan, kecuali karena untuk kebaikan engkau jua Allah nolongi dan menyuruh beramal. Paham? Nah, kayak ini. Tiada mungkin ikam lulus melainkan karena ditolongi. Nah, sama. Berarti ikam lulus tuh karena ditolongi. Kita kawa mengerjakan kebaikan ini karena ditulungi Allah. Berarti Allah menolongi kita karena itu kebaikan. Kada boleh berdalil Allah nolongi aku berbuat kada baik. Nah, ini sasat di sini. Ini kalimatnya nih. Ini bahasa kitab. Contoh lagi, pian kita berzikir, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Berarti nang ada Allah, Tuhan kadada, karena Tuhan tuh nang lain. Kalau kadada Tuhan, nang ada siapa? Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Berarti nang ada Allah. Tuhan selain Allah kadada. Nah, paham? Nah, ini nih harus anu nih kita nih. Itu kalimat meniadakan setelahnya lalu menetapkan. Tiada mungkin ikam nih lulus, pasti ada nang nolongi. Nah, itu. Salam. Nah, ini nih kalimatnya nih. Ini perlu pian garis bawahi nih. Kalau pian membaca tiada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal. Allah Ta'ala kada menyuruh kita beramal, sasat kam. Wallahu a'lam, gin situ aja baca. Belum selesai lagi kalimat ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kada menyuruh kita beramal. Terus, dan tiada mendatangkan bagi engkau akan suatu yang menolongi ia atasnya. Kada menolongi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tiada menyuruh kita beramal. Allah Ta'ala tidak menolongi kita, melainkan karena kebajikan engkau. Allah Ta'ala nolongi kalau itu kebajikan untukmu. Allah Ta'ala menyuruh beramal karena kebajikan untukmu. Berarti apa yang disuruh Allah itu kebaikan untuk kita. Lalu Allah menolongi. Berarti apabila Allah menolongi, pasti baik untuk kita. Kadada Allah menolongi supaya celaka untuk kita. Adalah? Kadada. Kalau manusia? Nah. Aku nolong ikam ja, sakalinya menjerumuskan. Nah, di sini pun Pak ai boy pakai ilmu jua. Pian datang, ulun jujur ja malam ini nah. Bukan berarti ulun mendahului Allah Ta'ala lah. Hati nih paling-paling urangnya sedikit ja, salah sampai banyak ai. Nah, karena pian merasa nikmat sudah nuntut ilmu. Apalagi ilmu nih ilmu hati. Yang kita kaji di sini ilmu hati. Ilmu hati ini ngalih. Ilmu urusan zauki, rasa. Nah, satu dalil lawan kita. Allah tiada menyuruh kita beramal. Allah tidak nolongi kita, melainkan. Nah, arti melainkan tuh Allah nolongi. Allah nyuruh beramal untuk kebaikan kita. Kuitan tuh menyuruh sekolah ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Kuitan tuh manudui gini, gini, gini. Kuitan menyuruh ini, kuitan melarang ini untuk kebaikan kita. Nah, tuh itu tuh nyaman tuh contoh kayak itu. Tidak mungkin kuitan menyuruh ikam sekolah ke sini. Kada mungkin kuitan ikam meungkusi ikam ke sini, melainkan dasar kebaikan jua untuk ikam. Karena tujuan kuitan untuk kebaikan anak. Kada mungkin kalau kuitan memberi duit mun pacang menjinit. Nah, anak, aku memberi duit menjinit ja ikam. Ah, beda. Berarti Bapak Ibu, pian-pian yang hadir-hadir ini, amal yang di situ kada bertentangan, di situlah pertolongan Allah. Hanya wa iyyaka nasta'in tuh setiap saat jangan kada ingat. Tuh andaknya di hati wa iyyaka nasta'in tuh. Walaupun dibaca waktu baca Fatihah. Jangan pian iyyaka na'budu, lupa di dalam iyyaka na'budu ada wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kepada Engkau kami menyembah. Nah, beribadatnya kita, di situlah nampak pertolongan Allah. Berarti pian, ulun, waktu beribadat, merasakan pertolongan Allah ada. Nah, ringan. Ringan tuh mau beribadat. Semangat tuh ibadat. Asal pian merasaakan perjalanan pian menuntut ilmu ini perjalanan nang Allah nolongi pian di perjalanan. Nya bisa Pak Ibu ngaran nang guru kada kawa guru pakai mobil, gangnya guru ai anu halus. Kada apa-apa ai, arinya hujan jua turun pada mobil deh. Ambil payung, selesai. Bisa aja itu kada apa-apa. Hanya kita waktu berjalan tadi rasaakan hati Allah nolongi menuju ke rumah urang nang kana yasinan. Masuk gang jauh jua. Ada lagi pian. Guru, tuh daerah mana itu? Ke sana pada Pakauman tuh napa? Ke sana pada Pakauman tuh. Keliling Benteng. Tahu lah Keliling Benteng lah. Keliling Benteng tahu lah. Itu daerah Sungai Tabuk lah. Nggih. Sungai Rangas kah? Sebelum Sungai Rangas kah? Luar Batang lah. Keliling Benteng. Anu Pakauman kan, Pakauman terus. Oh, pehumaan itu kiri kanan, lalu masuk ke dalam. Keliling Benteng, imbah tuh ada sungai. Sungai Rangas kesannya, saya lagi sedikit. Imbah tuh hanyar anu ya lagi tuh belokan ada nang handak ke Kapuas ya kalo, ada handak ke Banjar. Nah, Keliling Benteng. Unjunan, pehumaan itu. Jalan-jalan anu kalau Darussalam, Darussalam Martapura. Ganal sungainya. Karena kalau terus kan ke Darussalam, sekolahan Darussalam. Jalan Keraton Martapura, belok kiri nang menuju Sungai Tabuk. Kan urang banyak jua dari situ ke Banjarmasin. Nggih. Lampayan punya Keliling Benteng. Urang tuh hanya menimbuk tanah kalau tuh nimbuk jalan. Betis dalam. Guru, jar. Pian guru andak mobil guru di parak rumah warga lah. Nah ada jua pada sudah warga guru ai. Nggih, kita. Pian bejalan aja guru ai menuju kampung kami. Anu guru ai tanahnya betimbuk. Akur. Andak ai mobil. Sini kah payu maandak. Eh ada tadi panitia masjid jar. Mau pian maandak di sini ya. Bejalan lah pian guru. Eh bejalan aja ulun disuruh kata. Berapa aja bejalan tuh? Sakilo labih guru ai. Wah, kita. Takajut kita. Cok banar. Ada kawa ai. Panitia mahadangi di sana di pinggir sungai. Sakilo labih. Wah, kita bejalan. Sakilo labih nih ini. Kalau Murjani itu berputar berapa toh? Sakilo adalah. Ulun biasa empat kali putaran. 30 menit. Murjani itu empat kali putaran sadang ai. Waluh ai dah. Berarti berapa kali putaran tuh kalau sekilo? Dua kali lah. Sadang ai jauhnya. Mun diurai. Eh, kita nang ini. Nah, tapi lah, nah ini hati Pak ai Bu ai keluarga mun kada dimainakan kesal panitia. Napa maka kada diambili pakai nang kendaraan? Nah, kendaraannya pulang tuh tanahnya sakilan ambles. Pacul ai sandal. Nya betimbuk. Nah, nah ini ngalihnya le. Waktu hati kita nih nah, nya bisa kesal, bisa kada nyaman, talalunya, nya kaya itu muncul tuh bisikan tuh. Talalunya pang, disuruh bejalan sakilo labih, 2 kiloan labih tuh. Sadang jua jauhnya, kancang jua betis. Nah, ingat nah, Allah nolongi, Allah mauji sabar kada. Panitia ni kira-kira tahu kalau Guru Udin ni rancak olahraga. Jalan kira-kira ya pang, padahal kada rancak jua. Kaya itu ai sudah, anu Pak ai, Bu ai, keluarga ai, belajar membenahi hati waktu kada nyaman hati. Nah, ngalih ini pang. Membenahi hati waktu hati itu kada nyaman. Sebab kalau kita hati kada nyaman, muncul kesal. Nah, di situ lalu diterlatihlah situ munnya kawa lalu ikhlas. Nah. Lagi malam Senin tadi pengajian ulun di Pondok Empat situ. Uma, panggilan tak terjawab, kada mengingat. Nah, nya kaya ini Pak ai, nya di kampung tuh ada kampung. Tarus lah imbah Jepok tuh tarus komplek, Komplek Emas kan apa kah tuh, kalau biluk kan biluk itu anu menuju Martapura, Sungai Sipai, tarus kan tuh ka Darul Hijrah, tarus, kada tarus, sungai anu, sungai apa tuh, Sungai Sipai kalo, ada situ komplek napa ngarannya tuh, umai nang parak anu rumah makan oren, oren-oren Jepok. Terus kalau sebelumnya tuh kan Guru Salahuddin tuh nang pengajian tuh. Nah, terus ada rumah makan nang rumah makanan tuh nang kaya anu oren-oren warnanya. Nah, belok kiri ada tuh kaya komplek masuk ke dalam. Sebelum ke Darul Hijrah, habis sebelum belok, belok ke Darul Hijrah. Nah, itu. Maka kada maingat pian, maka lambat kalau hujan. Guru cepati guru, kami guru maulitannya imbah maghrib sudah guru ai. Mahadang pian lagi guru ai. Ini lagi di jalan, lambat. Kan perjanjian imbah isya ulun datang. Imbah isya ulun datang, perjanjian. Kaya itu. Perjanjian imbah isya datang. Kalau pian mahaul imbah maghrib, ulun kada kawa, ulun pengajian di masjid Pondok Empat. Kalau imbah isya, insya Allah ulun datang. Jar ulun, jadwal pengajian di lain ulun liburakan dulu, karena ulun kenal lawan pian ni nah. Ulun padahi, inggih, inggih. Akur gue imbah isya. Tepat ai waktu sudah pengajian tu tuntung. Sakalinya hanya salam segalanya ba'da isya. Malihati HP, panggilan tak terjawab. 11 kali dihitung. Tulisannya, "Di mana sudah pian?" Hanyar berangkat nih handak dari masjid nih menuju anu. Cepati guru lah. Ya kita Masjid Quba. Oh, lurus kalo. Nah, kada kawa jua, laju banar mun lambat nang itu. Anu guru, urang lain guru gelisah. Nah, di sini rahasia. Intizarus syuyukh min asbabil futuh. Maaf. Bersabar menunggu kedatangan guru, di situlah Allah berikan rahasia-rahasia pemahaman ilmu. Guru tuh pian secepat mungkin ai datang. Si murid narai kadang, "Cepati guru, belano gelisah urang." Beh, kira-kira gelisah urang kah gelisah guru kah? Asbabul apa? Min asbabil futuh intizarus syuyukh. Nah, ada lagi intizarus syuyukh min asbabil futuh. Ini ada ilmunya itu. Menunggu kedatangan guru penyebab terbukanya ilmu. Itu ulun bepandir di sini aja pang, bukan ulun minta ditunggu dan ulun nang kaya dokter, siapa nang perlu ulun tunggu aja situ. Ulun memperhatikan jua pasien jua. Guru tuh beadab jua, mentang-mentang urang menunggu, guring dulu sidin. Kada mau pang. Menunggu guru penyebab terbukanya ilmu. Karena kalau handak mendapatkan ilmu, menyampaikan ilmu kah dulu baru menunggu, atau menunggu kah dahulu, wadah tu banyu kah dahulu, wadahnya kah dahulu. Nah, nya guru tu bisa ada mauji pian. Tapi ulun kada mauji lah, ulun dasar bujur talambat. Itu aja sudah. Tadahulu banyu kah, Bapak Ibu? Tadahulu wadah kah? Mun tadahulu banyu, kemana? Wadah dulu, baru dituangi. Nah, banyu tu perumpamaan ilmu, wadah tu perumpamaan nah urang nang menuntut. Sakalinya Pak Ibu ai, sampai ulun gelisah jua ulun, tut, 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 tut. Oh, datangan urang, no. Guru, singkat-singkat guru lah, jar. Ayo. Yasin tu kada kawa disingkat. Kan kita memimpin tahlil. Yasin. Heeh. Oh, ini urang mungkin lah kada tapi mau maanu jua kalau menuntut ilmu behimat-himat tu ada urang main super sibuk lah. Duduk ai ulun, maulitan sudah tuntung, sudah nunggu pian ja lagi guru ai, jar. Ya. Tahlil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus baca Yasin, tahlil, selesai. Ulun isi pulang tausiah. Isya tu panjang aja waktunya, jar ulun. Nang penting ulun sudah sembahyang. Supaya urang tahu semua nih. Isya tu panjang sampai subuh. Nah, ulun, kan kita pertemuan tu apanya aja ulun minimal menyampaikan ilmu 5 menit. Karena ilmu tu redup. Sama apabila ulun diminta jadi saksi, apa, menikahkan urang, ulun ni disuruh menikahkan urang, tapi izin buhan kantor jua pang. Si murid ini handak minta nikahakan lewat ulun, ikam lapor ke kantor bahwa nang menikahkan ikam ni aku, supaya bubuhan kantor tahu dan inya membawa SIM. Ulun kada ada bisi SIM-nya, buku nikahnya. Kada bisi buku nikahnya kalau ulun kada buhan kantor membawa. Nah, kaina kita hargai buhan kantor khutbahnya, ulun menikahkannya kan kaya itu. Nggih guru ai akur. Nah, itu. Nikahakan murid nih. Berarti dipanggil buhan kantor kan, minta izin buhan kantor, nah, menikahakan. Itu sama aja jua ngintu, Pak Ibu. Nah, lalu tadi kita terangkan masalah ilmu. Apabila ulun menikahkan, ulun ceramah sedikit masalah cerai, talak. Nah, itu karena bubuhan nang hanyar nikah nih, mun inya kadada ceramah, adanya ada jua pang. Kada sempat ja ceramah aja. Aku handak nikahkan urang pulang, 5 menit pang. Masa ilmu redup yuk. Kaya kada penting kah ceramah ngintu di acara pertemuan seperti itu. Supaya ada pondasi nang hanyar kawin nih, kalimat cerai talak itu jangan dipermainkan. Kan kaya itu tuh. Nah, selesai pai ulun baca Yasin, tahlil selesai, lalu ceramah. Minta waktu 5 menit lah, jar ulun, untuk ceramah sebentar. Nggih, jar. Nah, lalu kita nyampaikan tentang ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa yang handak selamat di dunia pakai ilmu. Ini kita nuntut ilmu sedikit. Membuka HP tahan aja sejam setengah atau sejam. Nuntut ilmu 5 menit ja kada kawa lah. Oh, malah tuh udah kena. Nah, nuntut ilmu. Urang jadi dokter kawa lah kada beilmu. Salah suntik. Urang jadi perawat kawa lah kada beilmu. Urang jadi apa namanya itu arsitektur bangunan kawa lah kada pakai ilmu. Semua kan pakai ilmu. Nah, kita sempatkan nuntut ilmu nih sedikit 5 menit lah. Isya subuh panjang. Tapi setelah acara ini kita yang Isya bulikan, nang balum sama Isya. Alhamdulillah. 5 menit selesai, tuntung masalah ilmu, apa jawaban masyarakat di situ? Bah, guru lah, rami sakalinya ilmu nih. Nah, hanyar aja katahu. Nah, itu. Karena marasa lambat tarus. Marasa waktu tersita tarus. Apabila kebaikan, di situlah pertolongan Allah datang. Asal dikonekakan hati tadi nih ke tulisan kitab ini nih. Nah, jelas kata deh, kitab tadi. Tiada, nah, adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menyuruhkan ia akan dikau dengan berbuat amal. Artinya tiada Allah Ta'ala menyuruh kita berbuat amal dan tiada mendatangkan bagi engkau akan suatu yang menolongi ia atasnya. Ia nang anu nih, ia Allah atasnya, atasnya orang nang beramal, melainkan karena kebajikan engkau, karena ada kebaikan lawan engkau. Allah tiada menyuruh beramal kecuali memang ada kebaikan lawan kita. Allah tiada nolongi kecuali menolongi kalau ada kebaikan. Allah tiada menyuruh beramal kecuali kebaikan amal itu untuk kita. Allah tiada menolongi kecuali menolongi karena kebaikan ada lawan kita. Berarti ikut sertakanlah Allah di ketika kita mengerjakan kebaikan. Di situlah uyuh tuh hilang. Ngantuk banar mata. Piala Dunia main, ya Pak. Hah? Urang maksiat ja uyuh. Uyuh inya, tapi kenapa yo kada uyuh? Nah, karena inya menikmati maksiat itu menurut inya. Inya kada uyuh. Tahan ja kalo nah aja. Nah, semalaman nang kaini, nah kaini. Napa tuh ngarannya tuh nah? Jikir lah. Napa ngintu ngarannya tuh? Kriping lah. Ya, di diskotik-diskotik tuh. Tahan ja semalaman. Karena inya menikmati yang inya lakukan. Nah, coba kita Pak Ibu, konekakan seluruh kebaikan yang kita lakukan. Asal jangan bertentangan. Ini kebaikan yang Allah berikan lawan kita, ini pertolongan Allah yang nampak karena kita kawa mengerjakan kebaikan. Ini kitabnya. Berarti di setiap kebaikan yang kita lakukan, jangan lupa Allah menghendaki kita baik dan menolongi kita. Lalu ikut sertakan pertolongan Allah. Sauyuh-uyuhnya orang berbuat baik, nikmat tetap, asyik tetap, lezat tetap. Sepegal-pegalnya tangan orang nang mancatuk terbang, berapa lagu aja tahan. Dadanya bamamai bubuhan pancatukan terbang tuh kada bamamai. Ya asik, oh, asik, oh, asik. Mun kita nang kada asik nih. Nah, kayak itu tarus. Pian nang hadir-hadir ini pernah bubuhan pamaulitan tuh tangannya waktu catuk terbang. Mangancangakan tangan dulu, mancatuk pulang. Kadada. Napa jar ku maka ikam tuh kada bisa kayak itu tangan? Terbiasa guru ai. Nah, itu jawabannya. Coba akan kita nang kada bisa mancatuk terbang. Nah, lain. Nah, ini masalahnya nih. Dan bermula misal. Misalnya lagi, hamba serta Allah Ta'ala. Nah, mengikut sertakan Allah di setiap pekerjaan kebaikan. Nah, ini nih, hamba serta Allah Ta'ala. Hamba beserta Allah, maksudnya hamba beserta Allah, lain nang beikung Allah Ta'ala, lain kayak bakawan kena. Hamba serta Allah mengikut sertakan Allah di setiap pekerjaan kebaikan kita. Maksudnya Allah nolongi. Makanya bubuhan Palestina tuh nya. Ini sudah biasa mati itu. Artinya mati syahid pang buhannya tuh. Biasanya. Nah, ada bapainya. Ini sudah menyatu, udah terpatri dah. Untuk membela negaranya, untuk membela Masjid Aqsa itu. Nah, kenapa? Nah, ini kita sedikit. Kenapa maka Yaman itu, Houthi itu menyerang? Karena ini diserang Arab Saudi, diserang Amerika. Perang kalau antara Arab Saudi sama apa namanya itu memerangi Yaman. Itu kan ada anu tuh. Nah, lalu inya membantu Palestina, di situlah si apa syahid mereka. Perang bersaudara, maaf. Arab Saudi mau nyerang, sudah nyerang Israel udah mau. Nah, nya hubungan dunia masih ada. Duniawi masih ada. Tapi bila karena agama putus walaupun kawan. Karena bertentangan lawan agama. Nah, ini hanya bisa maaf keluarga ai, dunia tuh merusak agama. Agama kah nang kita rusak, dunia kah nang kita rusak, kalau harus salah satunya kita memilih? Dunia nang kita kalahkan demi agama. Nah, itu kenapa negara-negara nih, Yordania termasuk, Qatar termasuk, nang dekat-dekat Mesir termasuk, nang menyerang siapa? Empat menyerang Palestina siapa? Tapi guru kada benampak-nampakan. Yang mudahan ai inya nolongi. Jakanya Qatar, Yordania, Arab Saudi, Turki, habis Israel tuh. Di sini kesempatan kita memihak agama atau memihak dunia. Pian nang hadir nih keluarga ai, mun pian begaul, maaf lah, lawan urang kuat agama, lawan urang kuat dunia, minta maaf. Bila urang kuat agama, nya menyelamatakan pian. Tapi bila itu urang tuh kuat dunia, memanfaatkan pian. Bila urang tuh kuat dunia, memanfaatkannya lawan pian. Tapi kalau urang tuh kuat agama, menyelamatakan lawan pian, menyelamatakan lawan kita. Silahkan pian buktiakan. Nah, kalau urang ini semata-mata dunia, inya memanfaatkan kita aja, inya begaul, berdekat dengan kita. Tapi kalau inya kuat agama, inya menyelamatkan kita. Agama sifatnya menyelamatkan, bukan agama sifatnya memanfaatkan. Contoh, kaina banyak kampanye-kampanye, dekatinya ulama. Imbah jadi ulun ni tuhuk sudah. Tuhuk dah ulun ni. Dekat, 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 memanfaatkan, dekat, dekat, dekat di pengajian ulun, ceramah ulun. Nah, doakan ini, ini. Setelah jadi, maaf lah, setelah jadi ketemu di suatu acara, kada pernah, kayak kada kenal lagi. Pada tahi lalat kada pindah. Urang dunia memang kayak itu. Tapi kita kada buruk sangka. Karena kita, Pak Ibu, kada jadi hamba dunia, kada apa-apa urang kada melayani, kada mehirani kita. Padahal dekat banar. Tapi setelah jadi kayak kada ingat. Kayak itu urang dunia. Tapi kalau urang agama kuat, lawas kita kada ketemu, mah alhamdulillah di sini ketemu. Noh, lain. Inya nang kayak kada ingat lagi, kayak kada ingat, padahal dekat banar, tapi kada ingat. Anggaplah, oh, mata mungkin kabur kah sudah, itu aja pang. Berbaik sangka aja. Ayo, buktiakan kita nih sudah begaul tuh penting dengan semua lapisan masyarakat. Tapi kita akan terjawab, ini urang ini arah dunia kah? Apakah urang ini arah akhirat? Apakah urang ini arah dunia menuju akhirat atau semata-mata dunia atau semata-mata akhirat? Itu ketahuan. Hanya ulun kada bisa, maaf, di mana-mana aja ulun. Jamalnya kah, Wahyunya, Khairul kah, siapa kah? Ulun guru ai kemana ya mengaji. Ulun suruh hatimu kemana, itu aja. Kada pernah aku, ulun ha aku aja, ulun kada pernah ulun mengaji ulun, ulun aja. Rasa keakuannya tuh nah, ulun tuh kada cucuk, rasa kada pantas mengaji ulun, ulun aja. Mai. Pernah lah ulun nyuruh buhan pian nih ngaji ulun, ulun? Bisa lah? Kada bisa. Atau Faisal, ada lah. Ngaji ulun, ada. Hatimu kemana? Itu aja. Aku nih aja. Kada bisa aja malah mengekang urang tuh kada bisa. Tadi minta pimpinakan burdah urang, padahal ratib atas nang rancak tuh, Pak Ibu ai. Tuan rumah banazar minta pimpinakan burdah. Ngaran burdah surang pemain tunggal. Nang tuha-tuha, nang kaya ibu-ibu nih, nang kaya ibu-ibu kan banyak urangnya, Bu ai. Mun ulun lagu, urang tuha nih kan kada kawa lawas duduk. Iya kalo, Bu? Kada kawa lawas banar duduk. Ulun cepat baca Burdah nang kaya lagu Martapura aja. Alhamdulillahi munsyi'il khalqi min adami, tsumma shalatu ala mukhtari fil qidami, maulaya shalli wa sallim daiman. Siapa nang kawa mairingi-mairingi, siapa nang kada kawa, kada kawa. Coba ulun lagu nang kabanyakan lagu. Alhamdulillahi munsyi'il khalqi min adami. Tum, wayah apa tuntung? Sedangkan ulun handak ka pangajian. Kira-kira urang tuha tu cucuk lah dilagu-lagui nang banyak lagu? Sidin te, sidin ja nang beduduk kada kawa lawas. Intinya ulun dahulu belipat asa nang kada tampu kawa jalan darah, katur betis. Nah, hanya ulun apabila memimpin Burdah lawan urang nang tuha-tuha, ulun cepati nang kira-kira urang kawa jua mairingi. Jangan jua kacepatan. Alhamdulillah, salatu ala mukhtari fil. Urang gigi palsu. Saurang balum gigi palsu lain. Ha. Atau urang sakit gigi, nah lain. Ulun padahi ulun urang tuha-tuha, akur kah ulun ni laju baca Burdah nih, akur banar guru ai. Nah, coba satiap pasal lagu bah, manggah ai. Karena ulun mengutamakan pengajian, bukan mengutamakan amalan. Bagus, tapi pengajian lebih utama. Amalan tuh kawa aja dipercepat kah. Mun pengajian kada kawa. Guru, capati baca kitab nih guru lah, supaya kita capat tuntung, guru, sabulan tuntung ai lagi, uma. Banyaknya ilmu nang tersirat di sini. Kan berapa ada nih kita baca kitab nih sampai halaman 51 nih berapa tahun dah. 2016. Nah, itu berapa? Nah, berapa tahun? Ham, sabarnya pian ini. Sabar. Ini malam ini nih dapat ilmu kita nah, hadir-hadir pian. Kawa kada mengikut sertakan Allah di setiap kebaikan. Karena itu pertolongan Allah nampak di situ. Berarti Allah Ta'ala jangan dipadahkan menolongi nang kada baik. Ya bisa jua. Kenapa ikam gawian nang kaya itu? Kan kita memandang Allah Ta'ala aja menghendaki. Anggaplah ini pertolongan. Jadi maling, Allah lah nolongi. Nah iya am. Ya ada nang sampai ke situ pahaman. Kan baik tuh sudah ditentukan Allah, jahat tuh sudah ditentukan Allah. Nah salah kalo. Nang bujur baik ditentukan Allah, jahat ditentukan nafsu. Ini urang kada menguasai dalil. Ma asabaka min hasanatin faminallah. Apabila kamu dalam mengerjakan kebaikan itu dari Allah. Wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Apabila terkerja nang kada baik tuh nafsumu. Kalau Allah Ta'ala jua nang kada baik, berarti haram tuh kada terpakai lah. Nah. Ini rumus memahami ilmu kita nih banyak. Sadikit ja pian tegelincir. Aku kada sembahyang nih karena Allah Ta'ala jua ja. Nah, han, ya lah. Padahal namanya sembahyang siapa? Allah. Nah, ini nih ngalihnya nih. Ini di sini nah. Misal hamba serta Allah. Hamba tuh beserta Allah selalu di dalam pertolongan Allah. Di pangrasan hamba ini maajar kah, nuntut ilmu kah, bajalan kah, napa kah, usaha kah, masuk semua. Seperti hamba yang menyuruhkan penghulu bahwa bermukim. Nah, seperti hamba menyuruhkan penghulu bahwa bermukim. Artinya pian bemalam di sini aja. Penghulu bermukim, berdiam di sini aja dan bertempat pada satu bumi, artinya bertempat di satu rumah ini, satu bumi. Berarti kalau ini anu lah, kan tadi kan misal hamba serta Allah. Allah Ta'ala. Seperti napa? Seperti hamba menyuruhkan penghulunya bahwa bermukim. Penghulu itu apa? Nang menikahkan kada? Bermukim, bediam di sini aja. Artinya pian istirahat sini. Nah, sama Allah Ta'ala menghendaki pian profesinya seperti ini, itu sesuai sudah lawan pian. Misalnya pian di keperawatan, sesuai sudah lawan kemampuan pian, Allah nulungi. Pian misalnya sebagai apa, nah, kemudian nih bubuhannya nih, ada kayak buhan Jamal nih, bubuhan nang PDAM nih, dasar Allah manampatakan sudah di situ. Atau pian-pian apa nang kantor di Roleng kah? Di Roleng atau pindah-pindah kah kantor di Roleng kah? Di Roleng tuh di nang kayak bubuhan perikanan tuh nah. Kepala kantornya lain pulang. Di Roleng lah. Mutasi lain itulah. Oh. Oh, dimutasi lah. Habis ada masalah mutasi nih. Oh, bisa kada? Usang kalau boleh mutasi itu masalah pindah urang. Akan nang jauh. Nah, urang tapi tahu. Nah, misalnya perikanan, kantor perikanan, misalnya lab laboratorium perikanan nang ka sana pada Gardu Induk tuh, lo ada pengajian situ. Guru, pimpinan kantor gue nang terdahulu guru dipindah ke anu, ke provinsi. Provinsi itu kantor perikanannya ya nang parak tower nang ganal tuh mah. Si belakang situ nang parak lapangan voli. Bilok. Nah, nang di provinsi ada situ dipindah memimpin kantor nang di Gardu Induk situ, nang parak Gardu Induk situ ada lab. Nah, lain Gardu Induk, parak kalau inya terus bilok menuju kantor gubernur itu ada perikanan atau apa SPBU. Oh, kayak itu kah? Sama kayak polisi, tempat-tempat pindah pulang. Kapolres berganti pulang. Itu dimutasi kah di, iyalah. Oh. Nang kayak itu lah. Karena pindah pulang. Kayak buhan PLN manajernya pindah pulang. Nah, itu nang paling itu 2 tahun pindah. Ya, ada mutasi itu asalnya aja ada masalah. Jauh. Nah, asalnya di kota maajar, padang desa jauh banar. Ada masalah. Oh iya. Nah, coba kalau ikut sertakan Allah. Urang nang di Roleng tadi nah. Atau dimutasi aja kalau coba ikut sertakan Allah. Kalau kada mau ikut sertakan Allah, kesal toh. Ah, aku dipindah. Stres nah, mengantisipasi stres tadi. Ikut sertakan Allah. Ngalih ini. Nang kada nyaman tuh nah diulah nyaman. Nah, ngalih ini. Kayak apa aja Irun kawala. Pun ambil hikmahnya, ikut sertakan Allah. Ada buai urang tuh bisi bini kada bisa bakandaraan. Laki ini bamamai, kada kawa disuruh-suruh. Ada hikmahnya jar ulun, Pak ai. Bini pian kada panjalan. Nah, coba ambil hikmahnya di situ. Dipaksa-paksa bini ini supaya bisa bakandaraan. Kalau inya patah tulang, nang bakandaraan tuh kakanakan nang gagah-gagah, nang anum, nang belarabah tuh kada patah tulang. Nang ini bini umur 50, suruh belajar bakandaraan. Bepatahan tulang kena. Nang laki ni, aku ni kada kawa nyuruh-nyuruh ikam. Coba pang dibalik bini ni kada bisa bakandaraan, ada hikmah, inya selalu terikat lawan laki maantar nang menjemput. Hikmahnya lalu laki menjemput, kena maantar, Bagus aja. Mungkin di situ kemesraan berumah tangga. Oh. Tapi kita kada sampai ke situ memikirakan. Makanya jar ulun tadi, Allah Ta'ala tuh menempatkan seseorang tuh sesuai kemampuannya. Ayo, apa kawa kada kah mengkonekakan kalimat nang di sini lah? Dokter tuh ahli jantung, dokter tuh ahli paru-paru, dokter tuh ahli ini. Allah memberikan kemampuan sesuai otaknya dan duitnya. Nah, itu aja sudah. Ayo, kawa kada? Mungkin keahlian Wahyu ini, keahlian Faisal ini, nang contoh-contoh nah. Keahlian Jamal ini, Hairul kayak ini. Allah Ta'ala menghendaki sesuai bidangnya masing-masing. Ibu-ibu nang hadir, pian ni tangan bisa maulah wadai, nang saikung bisa maulah nasi goreng, nang saikung saraba bisa maulah acan macam-macam. Ayo tangan nang serba bisa maulah apa, tangan nang maulah wadai tadi dipindah pang maulah acan. Lain rasanya. Nah, lain. Nah. Ayo, kawa kada nih, pian-pian yang ini nah. Itu caranya. Nih sama nang di sini nah. Kada mau pang saraba bisa tarus, ada aja nang kada bisa. Allah meletakkan sesuai bidangnya masing-masing. Nah, tapi urang kada Allah Ta'ala bahiri. Urang tuh kada ingat lawan Allah, ya bahiri. Nah, ini masalahnya, lalu handak mahancur, handak merusak, lalu handak menggeser. Itu pasti. Bah jambir muarnya aja kawanku tuh di posisi di situ sakalinya jar inya. Aku maka jangan diangkat-angkat lagi. Nah, Allah mahandaki saurang balum. Sama bu pun. Dunia aja semuanya tuh. Napa yo guru ulun ni guru balum lagi kana arisan. Maka berdoa sudah supaya kana. Sakalinya terakhir kana, jar ulun Allah Ta'ala Maha Tahu mun pian badahulu kana mocel bayar. Nah, lalu nah hadir-hadir ni datang di mana yo kesal, datang di mana dongkol, datang di mana sakit hati, datang di mana galau. Ayo. Nah, jalannya tuh sudah ditutup. Pintu-pintu kesal, galau, sakit hati, mangkal. Ada ndak? Inya menyikapi tadi sudah. Ulun ada pengajian di Martapura, Langgar Miftahul Khair. Nang kalau bilok tuh Sultan Adam Martapura. Situ ada tulisan Miftahul Khair. Kebetulan ulun situ waktu itu ceramah, Pak ai, Bu ai. Ibu-ibu maundang ceramah ulun, ceramah tuh Mister Mi'raj dahulu. Sakalinya, nah salahnya situ ada, sakalinya asik-asiknya mulai ceramah, di situ jua handak diampihi urang ceramah tuh, karena ajan asar sudah. Ulun ini hanyar ceramah mulai, nang salah tuh maulitannya kapanjangan. Ulun disalahakan. Sedangkan maulid kada disalahakan. Nah, kan. Hanya ini, ini di luar ribut. Kada nyaman nih posisi di luar urang managur ulun, di dalam urang manurusakan terus, guru. Ujar bibinian. Selesai ceramah tadi, bubar urang kan, bulikan ai urang nasi bebungkus, Pak ai, Bu ai. Kada lambat landung jua urang bulikan. Asar kawa aja bulik ke rumah. Tanya ada situ urang bepandir, "Pak, Pak Guru, ini pian ini ditagur tatap ja kada anu, kada maasi." Jar ulun, pian managur ulun, ulun kalihatan ceramah dan ulun baru ceramah, kan bisa aja asar kan kita sembahyang. Nah, jar ulun kan belum sembahyang asar, handak bulik kaina sembahyang asar dahulu. Nah, lalu Pak ai, Bu ai, berangkat pulang ulun ke langgar situ, hanya ada pengajian pang ibu-ibu. Ini ibu-ibu menyuruh ceramah bulan maulid waktu itu, Isra Mi'raj. Sakalinya sidin ni ganal awak. Bisa kaya pian nih, nih, ganal awak. Sarik lawan ulun. Tunjuk-tunjuk lawan ulun nih. Ulun membawa kitab nang pengajian. Nang ini jar, guru apaan? Jadi ulun ni Pak ai ka sini datang diminta untuk pengajian, bukan ulun meminta-minta. Tampar sidin ulun, ulun tangkis. Beuh, pian, ya anu kada muha. Sini, katur jua tangan, ganal urang tangan. Ulun tangkis pian, tapi ngaran ulun urang tuha, ulun indah manampar. Jaka nu tapakai ilmu. Gugur sidin takagut ngini. Urang tuha. Ma bibinian nang hadir pengajian itu, nang pengajian binian bakuciakan bibinian, guru, guru kami ditampar, guru kami ditampar macam-macam. Masuk, masuk, masukan. Ya, yang bibinian kan bahasa urang tuh hancaungan kalau nya bakuciakan. Masuk, ya ulun, masukan. Sidin ni manampar bejuhe lagi. Nah, lihatakan ja, tatap ulun pengajian. Terus masukan bibinian, masukan, masukan. Pengajian ya ulun. Nah, menenangkan hati ini Pak Ibu ngalih pian. Pengajian ulun tetap pengajian. Menjaga nih nah, nang kaya kada terjadi apa-apa hati ini nah. Bah, mun kada manangkis, biru muha. Nah, pengajian ai, tuntung berdoa. Jangan ribut, kada apa-apa. Ulun kada kena apa-apa jua. Salah ulun apa? Iya am guru, kami kada ridho pian ditampar. Kada apa-apa, ditangkis sudah. Binian itu tenangkan jua murid-murid nih. Nah, lalu ulun keluar. Urang kampung ribut. Kisahkan sebenarnya bah lija terlalunya sing ngintu. Nah, jar urang. Ulun kalau ulun main ke polisi kawan ini jar ulun nih. Ulun kana tampar, tampar urang. Lalu nah anaknya menyabari, jangan guru dilaporakan ke polisi lah abah ulun nih. Abah ulun nih guru tabli emosi, kada ingat di diri, siapa aja tampar sidin. Kaya itu kah. Belum lagi abahmu tuh talawani urang nang maangsol. Nah, jangan lagi ulun diperlakukan seperti itu. Ulun bisa datang, bisa kada. Tapi ulun kada diminta, ulun datang. Sabar ai. Wayah ini sidin nih supan ketemu ulun. Ulun kada merasa memusuhi. Nah, itu Pak Ibu hebatnya kita kada malawani. Tapi tarus sidin nang supan. Kadada ulun niat nyupanakan sidin, adalah. Tapi ulun bersalaman ya sidin. Tapi sebelah sidin, bertemu sidin, salaman. Ulun mencabut daripada muar lawan sidin nih. Nah, ngalih pulang nih. Ngalih nih. Kawalah hati kita nih kita benahi. Urang memperlakukan kita kada baik, tapi kita tetap memperlakukan urang tuh baik. Ngalih nih. Allah mauji kawa kada mempraktikkan ilmu sabar. Berat pang Pak Ibu. Ulun bukan merasa bersih, tapi kita tabaca kitab-kitab nang kaya ini. Lalu Pak, kesal, dongkol, mangkal, sakit hati itu hilang. Tapi kalau kita membela diri karena diperlakukan, wajib. Kita kada melawan, bangkak. Itu gen bisa kena. Tapi kita jangan ada dendam. Tapi kita jangan jua sakana urang. Kawa kada nih? Yuk, jangan ada dendam. Tapi kita jangan sakahandak urang. Bah, bisa ngalih ini. Dendam jangan, sakahandak urang jangan. Pun. Ini kada apa-apa. Kalau dendam tuh membalas waktu yang tepat. Kalau ingat kada apa-apa, ini nang menampar aku. Itu kada apa-apa, tuh lain dendam. Kada apa-apa. Nah, ayo ibu-ibu, bisa lah pian hidup nih dimusuhi urang? Bisa. Jangan merasa dimusuhi urang. Urang nang mamusuhi itu nang uyuh. Kalau kita keluarga dimusuhi urang, kita merasa dimusuhi urang, nyamanlah hati kita? Kada nyaman, karena kita merasa dimusuhi. Lalu kada nyaman. Coba pang biar aja urang memusuhi kita, tapi kita kada merasa memusuhinya. Nah, kalau beda. Tapi ngaran hati ini panas ja. Nah. Nah, ini ilmunya. Ini ilmu akhlaknya Nabi kita. Akhlak. Urang pa ai, Bu ai, maranguti sampian, Bu. Urang masam muha di hadapan pian tuh. Anggaplah inya sakit gigi. Inya sakit gigi, selesai. Apa? Tepakalah kada inya. Masam muha. Jar. Bakarokot gigi. Dihatakan inya situ. Nah, ngalih kalu wahyu prakteknya nih. Pun. Pun. Maraju tu kaya manusiawi, tapi jangan manggaduhi raju. Tetap ai sakit jua hati. Kanapa kita ni baisi hati, kita nyakiti hati kita? Urang kita baisi hati ni, kita membenahi hati. Ini tinggi nih malam ini, tingkatan ilmunya tinggi. Kita ni baisi hati, ulun baisi hati, pian baisi hati. Kenapa maka kita ni nyakiti hati kita? Mun urang nyakiti hati kita, kita membaiki hati kita, sakitlah hati. Urang bapapasan, membuang muha. Kita kada merasa inya membuang muha, inya kada melihat aja. Sama aja tadi. Oh, kenal banar. Sakali sudah jadi pura-pura kada kenal, anggaplah inya kada ingat. Ngalih nah, akhlak leh. Hati pian akan lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah. Gambira keluarga dunia akhirat. Nah, selama hidup nih bisa lah pian disakiti urang. Ulun bisa aja sakiti. Nah, rancak kah? Nah, ilmunya. Hanya kita tuh membenahi hati kita, jangan sampai kita menyakiti hati kita. Itu ngarannya senjata makan tuan. Urang guru dinai, urang tu guru dinai menyambati pian. Urang bemuntung. Kita kada kawa manjahit mulut urang. Nah, selesai. Bangalih nenek. Bila kawa pian bahagia. Nah, ini waliman khafa maqama rabbi jannatan. Urang nang kuat lawan Allah Ta'ala itu jannatan, dapat dua surga. Surga di dunia kada sakit hati, surga di akhirat surga nang sebujurannya. Apabila kita sakit hati itu manusiawi, tapi dibenahi cepat. Guru Din, abah pian meninggal Guru Din di Madinah. Innalillah, nangis. Ingatakan, Allah menghendaki sudah dan bagus di sana meninggalnya. Sisi lain menangis karena kuitan, sisi lain lagi bersyukur karena tempatnya, nah. Ada nang 2 hari 2 malam manangis dia. Ada buai laki meninggal manangis ja bibinian nang ini. Kada tahu itu sudah memang kehendak Allah. Nangis ja nang kaya kada ridho. Rasa kehilangan, ulun ni guru rasa kehilangan. Berapa bulan laki pian meninggal? 3 bulan guru sudah. Dalam hati ulun sebulan lagi, 4 bulan tuh. Habis pas iddah ada tuh nang badatang kena tuh. Nah. Nah. Nah, ini nih, di mana pian, apa aja profesi pian, Allah nang mahandaki dan itu mampu bagi pian. Tapi tabila beambisi menggeser, nah itu lain pulang. Kayaknya masalah tuh namanya. Inya nang ngalih tuh urang tuh kada beambisi, tapi dipilih urang. Tuh. Dengan orang beambisi supaya dipilih, lain. Lain. Nah. Nah, terus lagi lah. Dan bertempat pada satu bumi demikian. Nah, dan memerangi, nah, memerangi pimpinan perang, Rasulullah pimpinan perang. Dan melawani ia padanya. Setrui, itu setrui lah, musuh. Itu waw kah? Oh iya, iya, setru, setru. Musuh. Itu setru lah. Hah? Dan musuh ada malawani ia padanya setru, malawani musuh. Wajar aja, ai perang kalau tadi. Oh, perang kada melawan kah? Mati konyol. Kenapa bila perang belawan kada? Nah, kenapa disuruh hijrah jar? Bubuhan Palestina parah ini, mengusungakan nang negara ada boleh. Nah, memerangi dan melawani ia padanya setru musuh dan musuh dan sungguhlah berperang. Nah, sungguhlah berperang, bujur-bujur perang tuh. Ia dengan musuh pada itu bumi. Nah, nih sama nih. Allah Ta'ala mauji. Nah, makanya Palestina sama Israel ini tahu lah.